Nyob zoo tsoom saib na, kuv coj peb los saib ib tug kab txawm tshaj plaws na. Tsis tau pom dua, zoo nkaus tus tog pas, zoo nkaus tus ntoo xwb na. Tab sis mas tsis yog ntoo na, nws yog kab no ne, koj nti tes tau na, nws yog tus kab tsis txawm tshaj plaws. Kab qhub rhuab, kab qhub rhuab, kuv tab twb pom tus loj lawm. Nws zoo ib yam tus tog ntoo kiag xwb na ne, tab sis mas nws yog, nws paub nti os ne. Loj tiag tiag lawm, sim neej no tau pom tus no xwb. Laus li no lawm, nyuam qhuav pom tus no xwb. Koj ntsia ces yog tus tog pas xwb na, koj xav qhuas yog pas xwb na, tab sis mas cas ho yog tus kab, ho txawj nti thiab ne. Muaj tes muaj taw, muaj tes muaj taw koj ntsia ne, tab sis nws tu sab ko taw, nws tu ib sab tes lawm na, sab ko taw no tu na ne, sab tes tim no tu thiab. Loj tiag tiag. Ua ntsuav, ib dos, ob dos. Thoob ua tug. Ib dos ib noos lawm, ntev tiag tiag lawm. Loj tiag tiag, tau pom dua, nyuam qhuav pom thawj zaug tus no xwb na. Ib tau, ob tau, peb tau, plaub tau. Tuav no, tuav no. Txhob muab dam, txhob muab thaij laij. Koj tuav ces koj mam li nqe zuj zus tuav, nqis los nqis zus nqis zus los no yeej ib tug li. Lawv tias muab tuav ua ib tau ob tau peb tau ces nws txawm ko taw tu. Ub, yog tiag. Nws muaj cav cawm ntawd. Peb tau yog tu nrho lawm koj suav ntawd. Ob tau, peb tau, plaub tau. Kab ua tau, kab ua tau yog luag kawg nws txawm ko taw ces nws tu. Peb tau, tsib tau, tsib tau. Ub, nej muab nws ko taw tu tas tsis yog los. Ib tau, ob tau, peb tau, plaub tau. Tu nrho, tu nrho, tu nrho. Ib, ob, peb, tu nrho. Txhob muab nws, nej muab nws thaij laij hnyav. Ob tau, peb tau, plaub tau, tsib tau. Koj tus xub thaiv. Txhob muab nws tua, muab nws tua qas li nyob nws. Au, nws txawj hlav tuaj los.